Ese maldito. ¿De verdad quiere pelear? ¡Hola! Ajaja, el pendejo. El pendejo. Lo que yo vine. Eres un manco como ya hay 17. Chamaco, levanta. Manco como ya hay 17, no tienes nivel. Dilo, viejo sinvergüenza. ¿Qué mierda? Lo que yo vine fue a esto. Ven para acá, conche tu madre. Tenía que ser el chavo. ¿Cómo me vas a decir que haga el paico mío? Dios mío. Ven para acá, conche tu madre. Triple hijueputa, malparido, enfermo, teta, hijueputa. Perro catrioles. Muchacho, ¿qué ha pasado ahí? Profe, Esteban está sacando un arma de su mochila. Profe, Esteban, no mames, ¡Bum! ¿Qué mierda? No te metas con una ARMY, tampoco te metas con BTS, o verás las consecuencias. Muchacho, ¿qué ha pasado ahí? ¿Qué mierda? Muchacho, ¿qué ha pasado ahí? Toda la hora pasa los drogaditos. Se va ahí en el bajo, medio sano y después ya viene.
Anda, la pelea apenas va a comenzar. Finalmente Goku se ha convertido en el Super Saiyajin fase 3. La pelea del siglo ha llegado a la parte más importante.